Daꞈ ve awˬ yanˇ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hpaˍ laˬ peuˬ ve teˇ shawˉ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ ve awˬ lawn lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ laˇ pa laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ to peˬ la pa la ve lehˬ, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, te laˬ meuˍ te laˬ jaw ve chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ k'oˆ, te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ leh nyi ma a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui peˬ pa la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui pa la g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ g'a tuˬ le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a g'aw tcuhˉ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh dawˇ nyi leh henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e le, na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ peˬ laˇ pa laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh teˇ geh k'awꞈ heˆ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ htaiˍ laˇ pa laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn yoˬ. Liꞈ hpu teˇ geh g'aw leh na tuˬ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4, kaˇ nehˉ 17 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi beuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve i jaˇ lawˬ jaˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ca tehˆ nyi maˇ g'a ve uiˍ jaˇ biˇ jaˇ ve co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw sha ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ g'a mawˬ g'a hpfuhˇ ve k'o, haˍ g'awˇ ve chaw hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ caˇ ve htaꞈ yawˇ hui shiˍ maˇ g'a taˍ. Haˍ ve sha ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ laˇ pa laˇ tuˬ G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 16, kaˇ nehˉ 33 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, uiˍ ve i ve chaw maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve leh paw sha ve chaw maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ le le g'a hkanˍ g'a hpfuhˇ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4, kaˇ nehˉ 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ miˍ hk'a shuˍ nawˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve teˇ yanˇ taˇ anˇ. Chi lehˬ anˇ tuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a pfuhˇ g'a hkanˍ ve le? Chi lehˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ k'ai-a veuˬ. G'uiˬsha lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ yehˇ leh, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le yawˇ awˬ paˇ lo laˬ tuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, sha ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ca ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ iˍ k'ai yawˇ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo leuˇ k'ai ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ te ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ cuˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha paˇ lo k'awꞈ jiˆ k'awꞈ la tuˬ, yawˇ yehˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh lehˬ, kaˇ naˉ uiˍ ve 34, kaˇ nehˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ Nyi ma luˬ chehˇ ve chaw hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ leh, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, naˬ ve gawˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ law chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve nyi ma, haꞈ puiˉ ve nyi ma yeˬ la uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi sheˍ. Yoˇsehꞈ htawnˍ hk'aw maˇ g'a geh tuˬ maˇ k'oˆ, Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ hkawˆ hk'aw maˇ g'a geh tuˬ maˇ k'oˆ, Yeˍraˍmiˆ htaꞈ jeꞈ nehˆ pehˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a baˬ keu tuˬ maˇ k'oˆ, Daˍyeˍlaˆ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw lo maˇ g'a baˬ keu tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu piˇ ve le? Laˇ caˬ shiˉ hkawˆ hk'aw baˬ keu piˇ ve le? Aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ baˬ keu tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui htaꞈ chi hk'e hkanˍ tcuh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh k'awꞈ jiˆ k'awꞈ la tuˬ, yawˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ hkanˍ tcuh laˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh g'aˇ va puiˉ la tuˬ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ hui g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ suhˉ taˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ va leh, suh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ, chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ awˬ to puiˉ ve cheuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ la tuˬ, yawˇ gu te laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le lehˬ, G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve law k'o, hpehꞈ la maˇ g'a. Teˇ nyi le nawˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ hk'a dehꞈ chaˍ nyi tehˆ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, yawˇ a hkaw-anˬ piˇ htaˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ haiˬ cuˇ leh te luˬ tuˬ dawˇ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ geh maˇ chehˇ-o ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ taˍ leh, yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e nawˬ htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka nehˉ 28 leh 29 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ fuiˍ teh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ ve tehꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve tuꞈ ve hkanˍ ve fawˉ ve mehˍ ve shu nyiˉ ve shu jawꞈ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ taˍ leh, yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu tiˉ taw hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha te ve k'oˆ ve tawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha te ve tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Tuꞈ ve hkanˍ ve fawˉ ve mehˬ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pa taw shu nyiˉ ve, shu venˇbaˆ taˍ ve, shu deˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ, G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ piˇ leh yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hpehꞈ la gaˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ hk'aˇ yawˇ ca hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ tehꞈ k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ daꞈ leh haiˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon tawˆ la tuˬ, uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te ve law k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 1, kaˇ nehˉ 1 te leh 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ awˇ g'aˇ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Taˍmaˍ lehˬ, yaˇ hu tuˬ awˬ pfuhˍ htaꞈ beˬ yuˬ ve yoˬ. Laˍhkaˆ lehˬ, meh maˍ laˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Luˇhtaˆ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ heuˆ leh yawˇ hui ve awˬ liˇ htaꞈ te luˬ ve yoˬ. Beˍteˍsheˍbaˆ lehˬ, Daˍviˆ htaꞈ haˉ chawˇ te taˉ ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ hpawˇ htawˇ yawˇ htaꞈ pa taw g'a suh ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, yawˆ yaꞈ maˇ keunˍ ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo paw la piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ bon chi lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw hui htaꞈ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh k'oˆ ve chi, yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ dawˇ law leh, yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e, yawˇ uˉ peunˍ leh yawˇ hpehꞈ la tcuh gaˇ ve hk'e hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve shehˉ shiˍ teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ, hk'a dehꞈ g'a gehˆ baˬ g'a htuiˍ baˬ htaˇ, daꞈ jaˇ ve shehˉ shiˍ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shi hpu htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ chi awˬ, aˬ miˍ hk'aw laiˉ pawˆ lawˬ htaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve hk'e, tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ cawˬ la tuˬ, hpehꞈ la tuˬ awˬ pon gu te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka nehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka nehˉ 7 awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw k'oˆ ve, Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo shi htaꞈ lawˬ nyi ve hk'e, tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ lawˇ nyi tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e te ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh teˇ geh henˇ k'ai shaˍ. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha hk'a gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ cawˇ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 29 ka nehˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Yoˇsehꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na g'a leh shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ awˬ viˉ paˍ hui htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haiˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tawˆ la piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e, yawˇ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ cawˇ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ daꞈ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ cawˇ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5, kaˇ nehˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Chi hk'e te tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la leh, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4, kaˇ nehˉ 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh hkanˍ chehˇ leh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu, Yaˍkoˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 1, kaˇ nehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, baˬ taˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui taˇ te. Yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ma chi leuˉ leh biˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaꞈ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ nyi ma taˇ luˬ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ yonˍ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ la uiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ cuˇ leh, awˬ suhˉ k'awꞈ gu pa k'awꞈ gu htaiˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi ma-e ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ co co taiˍ taiˍ cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ sheˍ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaꞈ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpaˍ ceˬ leh uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, ga laˇ shehˍ hpaˇ, awˬ suhˉ gu te laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yanˍ te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ a loˍ biˇ ve hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, shu nyiˉ ve, shu dawˆ ve, shu fawˉ mehˍ ve laiˉ ceuˬ leh, shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ maˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ yawˇ hui ve nyi ma teˇ hpaˍ nawˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ tuˬ, nawˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ puiˉ tuˬ, nawˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ gu te piˇ ve pa taw leh, nawˬ gu taˍ ve daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, nawˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.